Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya teman-teman? Semoga sehat selalu dan tidak kurang satu apapun. Terima kasih telah mengunjungi channel ini. Tetapi sebelumnya saya mohon dukungannya untuk like, komen, subscribe, share ke media sosial teman punya demi berkembangnya channel ini. Dan aktifin lonceng notifikasinya agar video yang saya upload teman-teman tidak ketinggalan untuk menontonnya. Bagi yang sudah, saya ucapkan banyak terima kasih atas dukungannya. Kali ini kita akan membahas obat yang bernama Theraep. Obat Theraep ini saya tebus di apotik seharga Rp4.000. Tapi di sini harga tertingginya Rp7.500. Apa kegunaan daripada obat ini, dosisnya, efek sampingnya? Jadi stay terus di channel ini, jangan skip ya. Obat Theraep ini mengandung paracetamol, dikenal juga dengan acetaminophen, adalah obat yang digunakan sebagai analgetik atau pereda nyeri dan antipiretik, yaitu penurun demam. Dan obat ini juga berkomposisi fenilpropanolamin 15 mg. Obat yang digunakan sebagai nasal dekongestan, yaitu obat yang digunakan untuk meringankan hidung, yaitu hidung buntu pada saluran pernapasan atas. Dan obat ini juga berkomposisi klorfeniramin maleat 2 mg. Obat ini digunakan untuk mengobati gejala alergi seperti rinitis dan urtikaria, yaitu obat antihistamin golongan pertama. Dan obat ini juga berkomposisi gliseril guaicolat 50 mg, obat yang termasuk ekspektoran, yaitu obat yang berfungsi mengeluarkan dahak dari saluran pernapasan, terutama pada infeksi saluran pernapasan akut. Jadi indikasi obat Theraep ini yaitu digunakan adalah untuk meredakan gejala-gejala flu yang umumnya muncul. Dan fungsi obat ini, Theraep ini, dapat mengurangi hidung tersumbat dan bersin-bersin akibat flu, yaitu dapat juga mengobati sakit kepala yang biasanya muncul ketika flu. Juga bisa berkurang dengan obat Theraep ini. Jadi kegunaan obat Theraep ini juga dapat meredakan demam karena flu. Dosis untuk obat ini dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun 1 kaplet 3-4 kali dalam sehari. Anak-anak 6-12 tahun setengah kaplet 3-4 kali dalam sehari. Jadi efek samping obat ini yaitu mengantuk, gangguan pencernaan, gangguan psikomotor, takikardia, aritmia, palpitasi, retensi, urin, mulut kering. Dan penggunaan dosis besar dan jangka yang lama itu menyebabkan kerusakan hati. Jika teman-teman ingin menembus obat Theraep ini, teman-teman boleh meminta brosurnya seperti ini. Dan di dalam obat Theraep ini ada komposisi 4 zat aktif di dalam 1 kaplet. Jadi obat paracetamol sebelumnya pernah saya upload, teman-teman boleh scroll lagi di channel ini, yaitu obat paracetamol yang berkomposisi 500 mg hanya mengandung zat aktif satu saja, yaitu paracetamol. Sedangkan di sini berkomposisi 650 mg. Dan di video sebelumnya juga saya pernah mengupload obat CTM, yaitu dan obat GG. Tapi masing-masing di dalam 1 tablet 1 zat aktif. Sedangkan di obat Theraep ini yaitu mengandung 4 zat aktif obat, yaitu seperti ini.
itulah info singkat yang saya sampaikan, semoga bermanfaat. Jika ada yang ingin ditanyakan, silakan komen di bawah, dan pernah mengkonsumsi obat ini juga boleh komen di bawah untuk berbagi informasi dengan teman-teman yang lain. Tetap jaga kesehatan bagi yang sehat, dan bagi yang sakit tetap semangat untuk sembuh, karena itu adalah sebagian dari pengobatan. Thank you for watching. Wassalam.